Sekarang kita akan lihat kepada analisa hutang lapuk dan hutang lapuk terpuli. Hutang lapuk merupakan hutang yang sudah pasti tidak dapat dikutip semula. Hutang lapuk terpuli pula merupakan hutang yang telah dihapuskan sebagai hutang lapuk tetapi dapat dikutip semula. Pelarasan hutang lapuk ada dua. Satu, dalam imbangan tuga kita tolak daripada penghutang. Okey, tolak penghutang. Yang kedua, dalam imbangan tuga juga, jika, okey, itu situasi yang pertama, jika ada hutang lapuk, maka kita tambah di hutang lapuk. Ataupun situasi yang kedua, jika tiada hutang lapuk dalam imbangan tuga, wujudkan hutang lapuk sebagai item baru. Dan hutang lapuk ini akan dianggap sebagai belanja dan akan dipindahkan ke UR. So, ini untuk pelarasan hutang lapuk. Pelarasan hutang lapuk terpuli. Ada dua juga. Satu, dalam imbangan tuga, tambah di bank ataupun tunai. Ini bergantung kepada cara pembayaran penghutang. Kalau kita terima cek, kita tambah di bank. Kalau kita terima tunai, kita tambah di tunai. Salah satu. Yang kedua, dalam imbangan tuga juga, okey, ada dua situasi. Jika ada hutang lapuk terpuli, tambah. Okey, tambah saja. Kalau tiada hutang lapuk terpuli dalam imbangan tuga, wujudkan hutang lapuk terpuli sebagai item baru dan ini dianggap sebagai hasil yang akan dipindahkan ke UR. Contoh satu, dalam imbangan tuga, okey, kita hanya diberikan penghutang sebanyak RM7,230 di sebelah debit. Maklumat tambahan dia. Seorang penghutang Muflis dan hutangnya RM500 dihapuskan sebagai hutang lapuk. Jadi terdapat dua pelarasan yang perlu dilakukan. Yang pertama, seperti yang diterangkan tadi, tolak daripada penghutang. Yang kedua, wujudkan hutang lapuk sebagai item baru. Okey, ini disebabkan oleh tiada hutang lapuk di dalam imbangan tuga. Hanya diberikan penghutang. Jadi, kita wujudkan hutang lapuk sebagai item baru. Okey, dan dia dianggap sebagai belanja yang akan dipindahkan ke UR. Seperti begini. Okey, penghutang. Okey, ini hutang asal dia, tolak dengan 500. Okey, sama dengan 6730. Kemudian kita tambah item baru, iaitu hutang lapuk sebanyak 500 di sebelah debit. Kenapa debit? Sebab belanja. So, ingat, semua belanja adalah berbagi debit dalam imbangan tuga. So, itu untuk contoh satu. Teruskan dengan contoh dua. So, situasi dia berlainan sedikit. Kalau lihat di imbangan tuga di sini, kita diberikan penghutang dan juga hutang lapuk sebanyak 240. Now, diingatkan di sini, hutang lapuk yang ditunjukkan di dalam imbangan tuga, okay, adalah hutang lapuk yang telah ditolak daripada jumlah penghutang. Okay, so masa kita kira pelarasan nanti, kita tak perlu lagi tolak hutang lapuk RM240 ini. Sebab kenapa? Sebab dia sudah ditolak, okay, dari penghutang. Okay, inilah makna tambahan dia, sama juga seperti tadi. Seorang penghutang Muflis dan hutangnya RM500 dihapuskan sebagai hutang lapuk. So, dua pelarasan, tolak penghutang, tambah di hutang lapuk. Lalu disebabkan kita sudah ada item hutang lapuk dalam imbangan tuga, jadi kita tak perlu wujudkan item baru, kita tambah saja di sini. Yaitu, beginilah. 7230 tolak 500 dapat 6730. Oke, kemudian hutang lapuk yang asal 240 tambah dengan 500 sama dengan 740. Jadi ingat, semasa kita tolak penghutang, kita hanya ambil penghutang asal, tolak dengan hutang lapuk dalam imbangan tuga. Oke, kita tak perlu lagi tolak hutang lapuk di imbangan tuga, sebab itu sudah ditolak. So, kemudian untuk hutang lapuk kita hanya campur 240 dengan 500, dapat RM740. Jadi itu untuk contoh 2. Teruskan lagi dengan contoh terakhir, contoh 3. Okey, kita ada penghutang 7230, kita ada bank berbagi debit 14560. So, tengok maklumat tambahan dia.
ini berkaitan dengan hutang lapuk terpuli. Hutang lapuk 780 berjaya dikutip semula dan telah dibankkan. Oke, kalau disebut dibankkan maksudnya uang itu dimasukkan ke dalam account bank. So, pelarasan ya, tambah di bank. Oke, kalau untuk hutang lapuk terpuli, tambah di bank ataupun tambah di tunai. Yang kedua, wujudkan hutang lapuk terpuli. Oke, sebab dalam imbangan tugas yang asal ini tiada hutang lapuk terpuli, jadi kita wujudkan hutang lapuk terpuli sebagai item baru. Dan item baru ini merupakan hasil yang akan dipindahkan ke UR. Kalau hasil dia duduk di sebelah kredit, seperti ini. Oke, bank tambah 780, hutang lapuk terpuli ini item baru. Oke, di sebelah kredit 780. Nah, diingatkan di sini untuk case hutang lapuk terpuli, kita tidak akan kacau nombor untuk penghutang. Oke, kita tidak akan tambah di sini. Oke, kalau kita ingat semula, kalau hutang lapuk kita tolak dari penghutang kan. Tetapi untuk hutang lapuk terpuli, kita tidak boleh tolak ataupun tambah. Oke, kita tak boleh tambah di penghutang. Oke, kita tambah di mana? Tambah di bank ataupun di tunai. Oke, jadi itu saja untuk analisis ataupun analisa hutang lapuk dan hutang lapuk terpuli.